Ecche aro ecchong toma sidu ei nuo video loi. Ei video bo loi ecchong olode ama idu Borapansury sidu school ekkan nuo hulibatte jadon. Sen olode last 3-4 years eto dol education, mane tara sikkegan ai, sikkeni eto manuchunor puro hattani, manuchunor hattani puro jidi loye se iskulane. Se agedi enokke gurinei te school opening permission no pan, te ei bojor te peyon. Te sot ami do seidi ama pogun, pojigun dol dol mane quality education pedak ba satrobo dol odo, gom odo, uguro class-ot jeinei je dol odo, gom guri writing ho ba pronunciation ho, sini gom guri thik gottak. Amar bekkuno monanit, amar bej gurinei jigunor posaba agon, taratte, tara bekkunor sen san, pobo gome guri jando, gome guri made jando, reading di jando, writing legi jando. Senotte mui iben tomare hom, je hono jinijot, jemen gorottun dhuri ho, goran judi foundation-an judi doro oide oi, bek kiju mane thik oi. Thik senokke guri ei iskulanot o senokke dhoronor agede. Mane last 3-4 years-ot mane jenokke guri ta result, ta satroguno result bar gurinei degeye, henokke dhoronor, henokke hi. Bana sen bilinei noi, se iskulan bana bile lega sigana noi, onno curriculum activities-o age, mane sports senokke don, senokke organize gore, mane te sodor aro senokke guri guri aro onno iyot, onno satrogunor olode mattorbor satrogunore read gora pore, mane hobor pa pore, har henokke dhoronor mane talent, senokke guri mane har henokke dhoronor interest age, hone hondi interest age, siniyo sujug de, mane je iskulanor salai te senokke guri mane dance performance gora bajede onno iskulot, onno jempai celebration, 15 August celebration, manuchunore senokke guri, mane satrogunore senokke guri education an de. Te thik senokke guri amaro sini lage. Te durot do hono ami bekkune hono dibaro noi. Senotte ei hai hure adamanit ho ba ei adamot ho, mane senokke mane school judi pebar sele malen tumi sot ei ejette ei major 12 tarigot nori admission otte hulo jebo, enroll guri pariba. Ei number bo mui tolendi iyot dongor. Sot contact gurineyo mane hoda hoi pariba. Admission solibode olode 12 February to 15 March, senokko dhoronor guri age, date-to exactly monot nei. Tumi se bidiredi enroll oite pariba. Seat-ani very limited. Hoito school building-an songom more sara noi. Ekkan je senokko guri mane rageyon, seat rageyon, senokke jodi mane full ole malen hoito pei no paro. Senotte ekka guri guri pariba. Te se iskulan olode, location-an olode, te first iskulan nangan ekka hoi dong. Iskulan nangan olode Little Faith Public School. Little Faith Public School, Sonali Bagan, Borapansury 2, Hospital Roadot se iskulan pore. Sot tumi tomar jodi dap pele, pogun jodi se sikkeni jodi dibar sele malen, mane tumi hamakkai bhotti guri dena usit age. Iben mui tomare hom. Senotte iben amar ekkan hoi dibar age. Mane tomare sunibar age, sedokke dhoronor school, mane amaro bagini gora pore, mane gom gom satro ekko jodi sedokke dol dol education di parile mane hoi dibar ba express guribar sen amar age, mane se mane express guribar hodagan ai. Senotte mui iben mui tomare recommend gorim. Botti guri do tumi gom je, gom jinis peba. Toma pojiguno ekdom mane foundation an doro ole malen gai gai doro jibakkoi. Iben mui tara sidu bijej age. Te ei senotte toma idu ei video bo loi ecchong. Te obo video bo idur. Arek pala hoi dong, school-o nangan olode Little Faith Public School. Te motto-bo sot je thebo, tumi pijo gurinei hoi pariba. Motto-bo je ekkan dol gurinei age, mane bijej thele malen excellence an hamakkai guri peba. Te obo bekkunore patturu turu.